Ukhiqiwe umnumzana Mongameli Bobani kwisikhundla sokuba ngusodolophu uMasipala Ombaxa wesixeko seNelson Mandela Bay esiquka idolophu yaseBhayi kwiphondo laseMpuma Koloni. Umnumzana Bobani ukhiqwe emva kokuphumelela kwesindululo sokuphelelwa lithemba kuye ebesiphakanyiswe liqela le-DA. Lokabobani ulilungu le-UDM yaye ebelawula lo masipala ebambisene neminye imibutho equka i-ANC. Ngokukubambe uTshono Nopuyeye we-AIC njengosodolophu lomasipala. Intlanganiso yebhunga ithathe ixesha ukuqala ukususa usodolophu esihlolweni sakhe bingumbo phambili nangona ezame ngandlela zonke kulibazisa khange aphumelele. You saw for yourself when he was removed today, there was no jubilation, there was no excitement of singing or dancing. There was just a sense of great relief that this man had been removed from his position. The damage that he's done in 16 months in the city is immeasurable. Iqele ANC ilixhasile iphulo kususwa Bobani emva kwekhwelo lisuka kwi-PEC kwinyanga edlulileyo eliqela larhoxa kwesiphakanyiso. Sisonwabile into yokubana lento kudala sithetha ide yenzeka ngoba ulawulo lukaBobani apha kule Nelson Mandela kwesixeko esi belingazisinzinzo belibangele kube kuxwithano phakathi ko-local no-provincial and national government ngenxa yezigqibo azithathayo ezicompromise inkonzo bekuneba ziya ebantwini. EFF inezihlalo ezithandathu kweli bhunga. Eli qela lithi alifuni kuphathe ANC okanye DA. Abantu aba in between kuba uBobani bengomnye wabantu besibathembile to run and unify abantu abamnyama in Nelson Mandela kuba besingekho hippie indlela iDA ibilawula ngayo apha eNelson Mandela. So that is why now sizibona siphakathi in between. I-United Front nesihlalo esinye ibeliqela lodwa lingafuna uBobani asuswe. Besingahambisani nento eyi-one apha si-United Front ukuthi le meeting yanamhlanje ibisi-schedule meeting besikwi-calendar se-meeting ze-council. Kodwa ke ikhona i-meeting eyayipetishiniwe kusithi umeya makasuswe. La meeting eyabizwa kwaqhubeka okuqhubekayo but le yanamhlanje bingenzelwanga loo nto. Obeme njengomphathi womasipala onobuntu Mphongwana uhlile kwesi sikhundla emva kokuba etyholwa ngokuqesha ngokho semthethweni. UNoxolo Nqwazi uphinde wonyula njengomphathi womasipala. uBobani khange afuna ukuthetha nentatheli esithi sothetha nabo exesheni. Dungulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eBhayi.